Puiluan Baptist Church tang rui na meic guay khang neihlamei tuang greetings, salam tiilou e. Akaikhun thangc rui ni neihlamei tuang salam akaipui. Meic rammei pui di hei, kaipui hak Nagaland kummei swmimei lu di hei. Nikali twna kazanc kau e, Rongmei lak rui na Nikali twna kualou de hei. Kamei lu di hei. Photo kap tina kazanc ai photo liu twna ni kualou de. Hei tang ni anapui Gaychamna, Kheris Gaychamna. Ramei pui zanc Amy Gayzan guang liu. Twna la nunc guay kaniw zanc direct kau tu thei kalum pam di the. Gayzan guang liu the. No. Azanna di, yes papa. Ganv guay, na gaymei na ni de, kaniw zanc sei kau riu. Aniu tuang GF Tamenglong, akhatni CELD, RBCC, kaniw rui na ai kamei suanmei ti hei, kau taw lou twmei khang ti hei ai, I'm honored and humbled. Mpeyna neihla the, aniu tuang za daihmei, za zauzian. Ai Dimapur, tuang zauzian paan khou rui na, missionary swna tingkum aruhna padeih tau e, pat bam tuang the. Pat bammei lung khou hei, April tarik 3 khou tei aram Puiluan mei guay, guang dat thau, guang dat thau, guang dat thau, ram Rongmei na si tha sa tha na bam ram mak ge, guang dat thau. Kaguang thena April 3 khou tei aram khou pastor sw khang guang dat. Mi guay rui na, huayney tha bam the. Za zauzian rui. Anei, Ravguangc zauzian paan khou rui, mata khatna thu ta, lou kanmei guay tei guangna. Aniu area khou bammei guay khatni, neihlamei tuang sharing swlou ta thau. Opportunity kaimei tiiloumei tuang ti hei, kaina thunc kuna. Neihlamei lana kan tu kaimei ni tulou na ding bam the. Ram Zeliangrong Baptist Church tuang guay zat, ti sum chui hakna guay zat, ti tu da ni mak ka. Ralou rina tu ngam mak ka nu tu tulou kan de. Guay zat bang tu ni na tho. Guay zat ti sum chui hak de ni. Training lamei lam tei. Nai ni tuang khou the, Brother Jimmy, kan tiiloumei khang ta, khatni scripture reading, pa chuina paloumei khang tei, nai ni tuang khou the. Aniu za ni zauc tiki ta zu, mei guay ta si aniu lu swan chui di the. US tuang thena sw bammei guay ta kaniw guan tui. Zubi tu gaymei tuang malay tini no. Ga tina ni tu sw tina sw. Aniu tuang tuang guang ding na. Tu sw bammei guay hei original first class, second to none. Aniu Zeliangrongmei si sw sw na. Ravguangc hymdaih, Ravguangc zauzian paan sw rei. Kumna ta kanmei tuang Children's Festival khou tei ni, Dimapur bam the, final year ni tuang. Atu TV khou, YouTube khou connect swlou na, atu student pang tei, missionary swmei pang tei, tizau tuang e. Nangniw Rongmei zat kumna se kum kummei zu dai bam di na. Aiya, nangniw Nagaland, mi tu Nagaland twna ni mi zau. Aniu tu Assam, Manipur, Nagaland. Padik nai bam de. Aniu tu Children's Festival kum kummei nai di 300, 1000 kummei guang e, yes, mei guang e the. Aniu tu waka 10,000 plus kummei ganv bam de ni. Kalun gaymei, ganv gaymei, Sunday school zauc pang mei tu, kou de lei ni tu. Kalun gaymei pang, kou de pa pang si nu e. Galau pang mei pang mei tu. 10,000 something plus. Hei pang de ni how ra mei ka tu goosebump. Kasam dum kra ra e. Kani ka zauc pang mei na, ai the. Million di bam mei de. Nang ngai how ra ta ne. Sw sw hak ta re za mei. Dai ni thun ku e. Nala ta na. Asei zimang hei ai. Pari akat chang ta lou ta nu ni, almost 1 month back. Rui na, rui hei. Tuang tiki alungning khou tei. Hei tei nu sa khou la ge. Hei tei gang sa khou la ge. Kalai do. Kalai do twmei tei ning pa tina. Nang missionary sw ta. Missionary training center khou principal swna tingkum charuk. April khou resign sw tei. Bamloumei tei nang Ravguangc tuang mission. Bumaengh Nthanmei. Rammei tei smart swmei, UPS uza guay, sabun guay, bammei pang khou tei mission challenge swlou mak e thei, meic lung khou tuang hamh makmei tei ning bammei thei rana. Hapta khat khou tei rui na pari kalai ka the. Ravguangc ningmei nai tina re twmei lwm gay the. Kazanc hei khou sui hat ka lou. Kerala khou Bible College ta thay mak si tat chada ni hei na kei tiki freshers meet tw mak ge. Tabui a, freshers meet tw de ni, nai ram cho. Zuak hei kuna, kasam, kabaanc, kabung, katan guay khou zuli tei dutmei na. Kasam ni kinmei. Brother nang tabui rui cho, Manipur rui de. Ai tham de. Nang zan na tum cho brother senior, mei senior final year student de. Azan de. John Adam David tw e. Oi! Ai ki wai kum na nang kau ni na ta, John ni kau na, Adam ni kau, David ni kau na. Ai ka than de na, nang Manipur mei na ki nang, nang zan ni kum cho, ai ni sa da ka ni, azan khou Abraham, Isaac, Jacob. Adei ni chai ni kum ka ni. Asei nang kata how tei ni nang e ta thay ngam sini, ana pui zan le gay sam na, de. Sam na pu, daw pu, how how, daw pu. Nang e ta thay mak ge twna lung pum lou gay khe. Sa ye na guang dai na tun tu the. Aniu tuang theme mei ni kai hak na swlou e. Khatei la aniu khat khat e bam sini. Missionary tuang challenge hei asei swlou khang lungning khou kalummei le kazauh prepare swlou the. Thau rui na Ravguangc rui aniu khou kachulou puni twmei lung gaymei nai the. Mata kana mik kanguaylou the kaipouc Ravguangc khou suaihiam nai khou. Ringmei Ravguangc ta kadaina tun tu the. Aniu Zeliangrongmei zat ti hei nang rui zianlouna thuk lou bam the bam sini. Aniu lungc bammei tuang country khou na sini maansei kei nganv nang ta thaymei lungc bam the. Mi lam khou hei aniu kaphian thau ni khou nang rui na aniu katuang lungning khou taanv swlou, kachulou, suaihiam khou ganv tu swlou o. Aniu tuang ringc bam kaipouc nzianmei Jisu Khrista zanc khou thungc kuna rui nai e. Amen. Matthew chapter 9, verses 35 to 39, 38 ke pa kan ba the, ai pa tu na la khe. Asei, salou nimei tuang topic hei. Tabui tei cho, tabui thei. Aniu zauc sam lou khang hei. Evangelization of the world. Mbaanv kapwm khou gaychamv sanduakmei. Ram ki thei, reaching the unreached people. Jisu Khrista twmei zanc hei chu tow makmei pang ta, tisw tow makmei. Atuang sermon tuang purpose rui na, to encourage the believers to involve in God's missions. Makmei guay, somehow or the other, mei mei na mei Ravguangc tuang mission, bumaengh tuangmei tuang taanv, mei taanv nina re, twmei khou hei, encourage swlou khang, katiulou khang, twmei tuang madanmei the. Mission twna samei thu, salary, it's not based on salary. Mission twna samei thu, passion. Aniu lungning khou, pressure cooker kumna, transformer kumna, chang, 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 chang kummei tei. Mei tuang salary ta zauc lana, mei rammei ta zauc lana, comfort zone ta zauc lana ki. Amanimei bumaengh ta zauc na, Jisu Khrista ta zauc na, mei lungning khou buk, buk kumna chang bammei tei mission na sa the. Aniu zauc kamei tuang text ta pa khou ta la the, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, kaidai guay khou, nam guay khou tei talikna, katuang gaychamv tei dinc ta bam e, twna khou Matthew 9:35 to 38 khou tei hylou the. Good news, gaychamv, Ravguangc rui dinc ta bam the. Kalam thu, Jisu Khrista rui sa e, lau hei dai bam the, tai nimei thu rav the. Lau twmei hei tai nimei ganv khou aniu tailou makmei tei, ram kani di the, maan kani di the. Kum kazaeng khou rui na, aniu hei ni, aniu Zeliangrongmei zanc hei ni, tabui sw the, tabui tuang taanv di the. Ravguangc Jisu ta thay makmei bam khou, Ravguangc tei evangelization twmei tuang taanv khou hei thukna tat ku nuh cho, twmei tei number one, visualize the harvest. Zauc zauc o, lau puk ti tei. Twna kathek tamruh pung khou rui na, tamruh na chanei khou tei hylou the. Tamruh na pangu. Jisu kaidai guay khatni nam guay khou tatliklou khwan e. Kamei kaniw tuang synagogue guay khou nchamlouna, guangcdic tuang gaychamv dinclou khwan e. Khatni ravpuat khunmei khatni naumei nunc ta tigaylou khwan e. Kabang khou tei zauc zaeng rui na, mei guayna kingtowlou kan the. How did Jesus see the lost souls? Bumaengh, maan bammei, rav ta sa bammei guay tei Jisu Khrista tuang kamik zauc tei akumhna zauc cho. He saw them as harvest. Min bammei, lau puk kumna Jisu mik zauc khou thu zauc pat the. Gospel, gospel, aniu tuang khou rui na gospel twmei tuang definition tabui tuang cho twna thay tu thay ki, na da bai gay tina sa pi da lou zi mei kai bam gay kan e. Gospel is the provision of eternal life when a person put his faith in the finished work of Christ through faith. Jisu Khrista ta cross khou talou kanmei tuang taanv tei, lwmmei pa rui ni lungning rui laalou kan the tw tei khou tei, ringcsuangmei, ringh bam twmei laa towmei tei gospel kau the. Jisu Khrista hei dinc talou bam the, kaidai khou, ram guaynamei khou, kumna kamei rui zaumei ganv khou, amanaumei bumaengh guay, lost souls tuang condition rui zaumei ganv khou, they were fainted, KJV khou sa e. They were harassed. Kumna English tuang pronunciation si bai de kan. Taimei lat, tazuangmei lat, Orissa, Kerala, kum kummei, UP thangmei atuang student missionary training swmei guangmei guay tei, ta English lat thay makmei guay tei kaniw tuang level khou kaina tisa thay lana, mission tuang dinclou lana tii pat ta khang tu rammei ganv khou, lei na thayloumei guay sina, nu tu ram kha. Against twmei di tei, sa kumna against, against, against rammei, against, against. Jump twmei pa tei, jump pa de. Jump pa de twmei na, jump twmei na, jump pa de. Kou zaumei ganv khou, they were harassed. Kaniw ti tei, sa si pang rui, ram mak ti thei, lau puk khou, min bammei ganv khou, sabuam su zau, rui rui nana, sumut loumei tuang, sw kasi loumei tuang, tap ti kumna, Seitaan, akhatni maansei simei guay rui kaniw ti hei, sw bam the, akhatni, kaniw hei, they were helpless, sa ta di, ram sw lak kan thay mak the, like sheep without a shepherd. Ram sw lak kan thay mak khe. Kerala bammei dau tei, Sajid Siri twmei na katuang testimony sa. Kamei hei Trivandrum khou tourist centre kamei ta kabam nai gay. Mi bam akhat khou tat lana, kamei hei kapit kaina khou taw thei kani ni, katuang the. Meipu hei kang ni kang ni, telephone post kumna kamei hei. Ahi khou ni lai liak khou ni brother khou sin bo the. Piu hak khou ni piu mei twmei ni. Ni bam ni khou na liau na. Meipu hei kapui kapu rui bau na ti hei. Aniu lani ram kha kinumei kai na. Thei ta. Tu tina thei kani he. Mina kani tu bam na ta bam si. Kaphap kuna, kachak kaina, thei chak thei ni he bammei ganv tei, FMPB missionary, Friends Missionary Prayer Band, mei tu, missionary team mak kha. Hei pu rui how nan na. Zai, brother, brother, please come down, please, please. Nang atuang lat ta kinglou. Tabui swna cho, akai ta zian mak khe, thei ta ta kum ni, alung bammei kaba mak khe, thei kani ni he. Bammei thiak kan, tabui mi tuang nung panty khou, tabui bam khou sini, ai, kinglou, tabui tuang lat ta kinglou, zianlou na, tabui tuang cho. Ravguangc rui nang ta zian e. First time in his life. Ravguangc rui nang ta zian e. Mei Ravguangc khou thau cho, Jisu Khrista. Dilou the. Gaychamv dilou the. Kamik dui kai kap the. Ipu na tw rui na, duang na, aniu tuang pu bammei tuang college khou hei, duang the. English lat keng khat chi thay ta. Oxford Dictionary ni silou, Bible akhat silou lana ni, coconut bang khou ti pa, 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 pa. Zarik mei tuang hard work swmei kan, after 6 months, he became one of the best students after 6 months. Final year tang rammei ganv khou preaching. Zarik mei ram sw sui. Tau tau hei kamei missionary swna bam de. Ravguangc Jisu Khrista taanv taanmei pa. Aniu ni tazuh, tazuhmei bam gay the. Aniu bam khou tian cheng daeng khou railway tuang taanmei, tabui pui pui hei tu bammei pang ti tei. Aniu ni akumhmei tuang mikzau, mikzau bam cha, dukandar khang na zau bam ni. Auto driver rui na maansei guangmei tuang e ta passenger khang na kaw bammei tuang thiak khou zau bam tuang ni. Hei tam nai kummei pui tuang kidnapper rui twna zau bam tuang ni. We must see them as lost people. Amaan bammei lauziu kumna, aniu ni zau nina re. Amaan bammei lauziu kumna. Kandih khou aniu survey zauhmei ganv khou, Ravguangc ta thay makmei, Jisu Khrista ta thay makmei tuang zat hei, 1600 nai unengaged people groups. Mei nang India khou na sa bam the. India lung khou hei, tau tau hei, 2274 unreached people groups nai. No church, no missionary. 74. Kandih nam lu khou, Jisu ta chu tang bammei tuang zat bang khou, 100 largest unreached people groups khou, aniu zauc e twmei thei, 40 of them are in India. 40 largest unreached people group. 90% India hei Jisu twmei zanc chu tang mak khe. 2024, Andhra khou tei, church akhat tu bam, church dukan akhat lu na, nang tu church daimei nangniw thay bammei, akai dukan tu mak khe ka, next dukan tu na thay bam. Church twmei khwan chu tau dam khe, Jisu twmei khwan chu tau dam mak khe, Bible twmei khwan chu tau dam mak khe, ringhbam chu tau dam mak khe. Thay dam mak khe, church tumei puat ni bam nunc kazuangmei puat. Mei pang di tei, aniu akumna ni bam tu sa. Aniu Nagamei zat hei building khou bammei zat. Zunheboto, akaipui Zunheboto hei pui the. Khatni ngang the, one of the largest churches in Asia ni. 8,000, 9,000 maansei tu kei tu church tu. Kaning la puna, kaning la puna. Saruk sanei kummei ta, tu kamei ta. Ai tu katha kanei kathumh si kuna zauc kai ra ta, kan zauc kai ra ta, ni guay choreography sw na ni. Kan height phobia na ni. Ipi zauc tu tik. Kapin tan zanai sa. Sai, mei tuang building, building, building. Aniu hei, kum saloumei nai. Billy Graham rui saloumei nai. What's the use of being famous on this earth if heaven doesn't know your name? Aniu khou lungc gay si kimei pu sw bam sini. Zanc tatmei pu sw bam sini. Tingkauh rui nang zanc thaylou mak ni thei tabui hei na sa. Akaipui le ne rak lum ta re, Dimapur khou. Kohima Science College graduate. Kalum ni gay, figure ni gay. Cancer. Kaguang khou na ram riang thaenglou lana. Liquid. Hei tu survive sw na. Tabui, tabui sik swna ha, kanow lou than di akaipui hei. Kandih siamrui sw the. Chakhwang swmei lat khou the. Chakhwang sw makmei lat khou the. Underground sw the. Swna swna tingkum aru saruk daw hei drugs tu the. 16 long years. Tingkum aru saruk drugs tu timei tu taw tu drugs tu ta kapu thau da thina. Kapum kacha kai figure ga kam tu taw tu sai mei ram hau si. Anei ra kum na gospel presentation sw kan the. Hapta khat tam thai. Ani kum gaymei hei, maan kani de. Luncha gaymei, maan kani de. Building gaymei, gari gaymei, ponrai gaymei, maan kani de. Iswar e rai mei zauc ti thu. Miss World, Miss Universe, ti tu na ram gay di hei ni. Tau thu, 300 liter Sintex. Dan ni zauc ti thu ni, zauc ti thu, ram ti ram la ko si hei, tu la de, urusut. Urusut. Miss World ti tu mei ka. Kung ngam gay ni de. Hei zay, ring na bammei ta khou ai, bumaengh bammei khou, mission, Ravguangc tuang khou ai, aniu ni, zauclou, zauclou. Nang mik ni rak palou zauclou. Kazauhlou zauclou, participate swlou zauclou. Nang mei guay ni khou ra yeng tu re, de. Number 2, verse 38 khou ta. Aniu hei 22 mei tuang thiak sw ni de, bumaengh bammei khou kazauh, nu, please, pray for the harvest. Amei the agonize. Pray for the harvest. 38 khou tei palou tho. Hei zaeng rui lau taimei nunc lau puk khou ndiulou khang lau pou khou nei o. Jisu Khrista rui na lau taimei gay khang nei o. Lau tu dai bam the, tai nimei tu rav e, kalum tho. Sa the. India Christian guangmei hei 52 AD. I suppose it's true. Saint Thomas guangmei ni 52 AD. So Christianity in India is as old as Christianity itself. Charit, mei tu Kerala khou Saint Thomas guangna church chanei dingthau, church chanei khou tu ai ni tu tang lou e. Kumna khwan sini, tabui sw zem re, hardly 2.3 percentage na de ta. 1.40 billion people India khou naimei khou e. Mak kha, Christian rau the. Tabui sw zem re, missionary khou khwan rau the. Jisu Khrista rui sa e, kalum o. Home crusade kamei ni Zeliangrongmei khou tu kai di nui. Fasting prayer kamei ki. Bumaengh phuammei khang, mission khang, mikdui kaina kalum bammei thu, Ravmei kum ning e. When was the last time you shed your tears for the lost souls? Bumaengh phuammei khang, mission khang tabui nungc tei nang mikdui kailou kan tu sa. Aniu hei, kummei tuang nai the. There are Christians who love their cats and dogs more than the lost souls. Aniu si ta, bumaengh, maanmei bumaengh khou sung, zian hian bammei Christian nai o. Si kamei niw ta tu khang zauc tei khang tu kalum bammei ganv bang di. It's a moving car, moving car. Zauc tian, zauc tian, kan nam le bu pek. Ai tau, pastor sw bammei tang tu, moving car sa dam e. Si hou, ni hou, hou, hou. Klai na spiritual sw dam e, kina tau. Ra kalum gay ni. Nang kai si ra kalum gay ni na. Uni e, kino, kino. Si, ba mi o na, ba tu gam de ba na. Kamei khang kai, simrui sw lana. Mission offering nai, nai, gam sw ni. Sw na, sw na. Si khang thu, sa, kei kadai, kathu, lu na na. I bammei nai o Christian. Kumna bammei pang tu nai khang e, ai kumna nai kan de. Tuni bam nai kan de. Aniu hei kalum nuh tu nai. Ra kalummei. UP khou. Nge rui ta phone sw e. J Kishan, mission team leader akhat nai e pu hei. Mazagan bek da. Baptism laalou thu, hei ni si. Baptism khou laalou thu, RSS rui khou na nim na jail lou na swluai nimei. Nai na. Thei ni thei beng ni ni, laalou thu. Doctor Kiran Kumar, aniu mission director ta thaulou the. Rav kalum ho. Kalum thau the. Rav kalum, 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 kalum thau. Kating na khou rui charitmei tuang thiak Ravguangc tuang taanv kiu ni. Charitmei tuang ting ram riu. Aniu zai nai, nai tuang padeih tuang ni riulou sw ni. Mei tuang thiak tei kumna riu ha. RSS, BJP guay kapaeng pa ta nuh makmei rui. Christian mei maansei rek dai tei nai la, nai la, nai la na ting ding khou maansei rek dai tei di lou kanei di khou. Pray. Kalum o. Kalum o. Khaini daba kan ra kalum bam si nai. Lau ta. Kung kau zin pau ni. Ni piak. Kalum, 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 kalum. Kumna, kumna, kumna. Tuak ta pau than ra. Hallelujah. Tabui nunc kai aniu. Amai ni bumaengh guay. Nik ni kaina, kuksun kaina. Kalum bam sa. Akai pui nei kalum bam tuang e. Asei dau hei. Mizoram na kalum bam e. Assam, Arunachal, alphabetical wise. Bu khat khou ni, 1 month. India middle state guay khang bu khat, bu khat, tik, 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 kalum ta. Kumna ni kalum tuang e. Kumna ki thei, tribe akhat, tai ki khang, kazuk ki khang kumna, sw pat ni, kumna kalum tuang e. Aniu hei, kalum bam khang, nai the. Ravguangc Jisu Khrista rui sa tuang the, kalum o, sa e. Pray! Lau pou khou, ndiulou khang, kaipouc khou, nei o, sa, nei, nei o, sa e. Nei kha nunc the. Fresh graduate Andhra mei na Ramesh Raju. Hello, nai. Hello, the graduate sw the, kai the. Koya tw tawmei. Koya tw tawmei zanc tu tawmei tha, Koya. Andhra khou. Taw taw nganvna. Koyamei zat hei, ngasana kungmei di ta. Kapui le, kana di tei. Khun. Ni twmei lou ni khun sa de ni. Spare. Ate la lana, kabung tei. Pir sw pui tei chum thau puni the. Tam kuak, lupa lana zu, lana. Vessel, zai tei. Kap bammei tuang zat the. Till today, Koya. Hei khou ta aniu tuang missionary kanei thau kai the. Thau kaimei ganv khou hei, meicpui ganv hei, king bam bi khou dungcna. Kasam bou guay tei kanei tuang bou kumlou lana. Kap, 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 kap bam the. Go and talk to her. Ai di, anei ni, naya, naya. Nowtun missionary ki khou na. Naya, naya, Nagamese khou sa. Ai tu, ta ba. Kumna sini. Ravguangc meng zay loumei tei ta, timei tu pai mak. Tabui swna chau asai lu pui. Nang zay si hak tuang kamei sa. Anei ta ralou nuh ni bo, huayney thalou khang. Ai hei ana kum ganv khat nai tuang e. Hindumei tuang temple, pandit tei ma ta the. Lungcsi thina. Lungc gay khang sian dui gay khang nai, tabui sw nina cho. Pandit, na samei pandit rui sa the, nang na zw na cho khat nai. Mei na di tu swluai thu. Kapi katan, kabaanc guay tei dan ngat ngam thu. Zai tei la thu, mei tei bam ni khou guangna kat thu. Nang na tei khou kum sa thu. Ipui tu sw thi ta lungc gay ni na. Kana tei kuklou timei thu, pui na sw timei thu, ning ngam mak khe, kap bam, kap bam. Jisu Khrista. Cross khou ni khou theilou kan thu. Zai khen na khang zu, ziu, guay khen na khang na, khen na khang kage mak khe. It's done. It's finished. Kanei phurik tuang color hei, kanuk, kanuk, kanuk na. Why? You were late by 1 month. Tabui sw kazaeng khou bu khat guang ni tuang. Bu khat ma khou ta nang nai guang ni, ana ring bam ni tuang e. Kanei guang kanuk, kanuk, kanuk na kanei ta pam na kap e. This is it. Hei the, zianmei guay. Anei kalummei khou, bumaengh kalummei khou tan, lianna India khou, maansei phay, ching, ching, ching kana, alupui ganv. Kat kanu ni hei, kaniw ra kha. Aniu khou tu nungai the. Ravguangc khou zian pan guay. Number one khou tei, visualize, zauc tho, lau kuk tei. Kaneimei khou, pray for the harvest, kalum tho, kathumhmei khou, evangelize, sanduak pat tho, gaychamv dinc tat tho. 37 khou tei zauc khou, khou tei kamei rui kaziam nunc khou sa the, lau tei kan tu gay the, tiki tei nimei thu, rau the. The harvest is plentiful. Aniu lau min pei lau tei nuai thay kan e. How long? Hardly 1 month. Bu khat lungc khou tei mak ni tei kumna ram ni ma ni, nap kasi ngam ni na. Tei ni mi ganv khou tei ni tuang ni pat. Aniu kum gay zai bam khou, smart sw bam khou, kalum nuh khou, tat pat lana, Ravguangc tuang taanv hei taan ni na di the. Mongolia mei guangc akhat kalei, kazanc Kuaklei Khan mei pu hei. Hui, i dau nai bam tuang e. Mi ganv khou hei, Nicola Pola twmei pu hei. Preaching, gaychamv ding guang the. Ravguangc rui, kata taanv swlou na, lunghlaic the, Jisu khou lwmlou the. Mister Nicola Pola, zianna aram Mongolia khou hei, missionary phey khat, diu guanglou o, gay the, aram han na the. Hey, sabuan guay, Mongolia thang, kage gay the, missionary phey khat, 100 missionaries we need. Only two young people responded. Ganv kanei na. Hei nai ki tan kam si sa the, kummei na han ta the. Mei ta Buddhism, Buddhist tu lai guang na, Buddhism na tau tho, 70, 80 percentage are Buddhist ni, Mongolia. There was a chance. Lau kuk daina min bam khou, khou ne. Ram, khou tei aniu rui. Daina mak rui. Missionary kaganv, chana thau mak khou rui na. Hei niu tei, tau thu Buddhism. So kan. Kummei zaeng khou rui na, aniu tuan kini joy in ministry, ministry khou neihlamei lau khou, aphian cham puni. Aniu Ravguangc tuang taanv taanv hei khou hei, neihlamei, Ravguangc rui tii palou puni. Billy Graham, 1972, aniu Nagamei tuang 100 years Christianity celebration, Kohima khou swmei ganv khou tei. Aniu pupouc rui na promise lou ding cho. How many missionaries? 10,000 missionaries. Nagamei sa. Aniu tuang graduation term tian, aniu tei Nagaland Baptist, Nagaland Mission Movement tuang General Secretary. Guang e. Guest speaker sw ai than e. Sir, aniu Nagamei guay khou, aniu tuang promise 1972 khou 10,000 missionaries promise guang khou, azu thau ta bam than. Sir, hardly 3,000. 3,000 lou na di tu. Aniu tuang larian khou 10,000. Khou rui the aniu tuang leadership simei, cheng simei, network simei, mai simei, Ravguangc rui punishment aniu ta tii bam tu. Because of what? We neglected God's mission. Ravguangc tuang lau khou aniu taanv taanc lou the. Aniu guangmei za the. Amakmei za the. Za, guang guang the. Ram chamei lou the. Za, tw ni e. Cham khou chamei lou the. Ganv tu gaymei de. Kaina pu ha. Rehab khou bam na. Pa kani di kabam khou rui tu, bai de company na. Nangniw tuang missionary training center khou na silou puni bo. Za, kaina hei class 10 tha le kaina hei tuang fail sw dat dat, fail sw samei the, phian. Phian sw dat dat tina, nangniw tuang khou na tuang training silou puni bo. Hei kummei za kani ni Ruangmei na guay sa bammei guay ha. Thursday nung e tei sini ai, khat pu kai khou na kalum ta bam tuang Andhra mei na khat khou sw sa. Ai Andhra khou mei e, ai hei Andhra University tuang mathematics khou gold medal lamei na e. Atuang tulop hei 70,000 plus, ai missionary swmei e, kazaeng na nai bo. Mi ram mi tu si. Aniu khou ting tho. Sa ki da ta mak khe. Kumna ni puloumei tuang college, Asian Christian Academy, Hosur, Bangalore de. Last day of the class nung ai than e. Doctor Joy M Josh, President. Kana pu kanei na tu Stephen Benjamin, first class engineer, US khou rui loumei. Ki missionary swna Nepal khou ta tu. Ai alak the. Aniu Zeliangrongmei za tu engineering luailoumei, engineer missionary swna bammei tu how thena. Aniu how bo, phone number na tiilou. Kasu lou ni. How bo thena. Ai ta, sir, mei na hei nang tiilou, ni ta tui sw bi zaeng khou rui nang na, oh, ganv nai, first class engineering luailoumei engineer kanei ni missionary swna how talou bam tu cho. Kamei saloumei de, amu na zat ni tu khe. Kakum salou bo. Adim, I want to give my best to my God. My best. Kai liang, mei ta ai ara gu khang ti ni e. Meic rammei ni kum ti si. America mei guay tu tuang Clark kummei, William Pettigrew, Hudson Taylor, William Carey, best minds, best missionaries. India khou guang lou ni hei ni. Aniu khou tho, kara simei mai e. Lei khou gun lou mai e. Isa, nang Bible college khou si kau thay mei de, Bible college. Nga si gay mai, na si tara thu. Ai thu nuh mak khe. Ngam zaeng khou rui na kata kata, lei khou, zip phay kena makum khe. Tingkauh khou ni tap puni the, twmei Ravguangc zauzian paan khou rui, lwmmei paan khou rui laalou the. Tingkauh khou ni ganv khou ki, Billy Graham kummei, David Livingstone kummei, William Carey kini bu tu de ding thu, mansei ching, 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 salam sw bam kani na ni. Thank you, Doctor Billy Graham. Nang rui gaychamv dilou paan khou tingkauh khou tu e. Thank you, Hudson. Thank you, Clark. Thank you, William Pettigrew. Nang anei rui Ravguangc zauzian paan khou tingkauh khou bam pat puni zan ka tho. It's going to be there. Nai paan rui thau de bam puni tha. VBS uza de sw kanui pik pi bam khou tu. Tingkum bum kara bam kai se. Gaychamv dinc ta mak na. Gay the VBS uza. Aniu missionary sw ta kan kan nai. Kummei zaeng khou rui na last kei the tau tho. Aniu mission khou part la khat kalang padeih nai. Mei padeih nunc khou mei. Akhat thu nang anei ni kapa kan he. Number one, going. Rammei ta go. Tat nuhmei guay thu missionary swna tat pat tho. Full time. Ram mak e thei. Mission trip mei tat nuh e. 1 month, 1 week mei si tat nuh e ni. Aniu suti naimei tat pat ta. Tat pat nuhmei guay thu tat pat tho. Full time. Tat pat ngam mak khe, taanv gay the, ai ryanra the, apum si the, gay the, send your substitute. Nang khat ta thau pat tho. Kaikhunmei guay, kaikhunmei guay. Lung kaduai tho, rav kalung tho, how tei thau pat tho. Akai kaikhunmei phaan. Nang khat ta thau pat tho. Tat pat khatni ma. Thau pat khatni ma za. Nai di he. Support tu. 50 rupees, 100 rupees, 500. Anei tu ram ngam thei lai ni. Support sw thu missionary. Thau pat khatni ma. Maansei ni ma. Tat pat khatni upai ma. Syan khatni ma ni. Karu kasi mak khe. Pray for the harvest. Kalum lum de. At least 2 minutes, 3 minutes tingmei khou kaganv lai khou lana mission khang, maanmei bumaengh guay khang kalum tho. Mei options, option padeih khou hei, tonight you must choose one. Asei mang nang ni, ai ni, akhat thu kapat na the. Tat pat nuhmei guay, tat pat nina the. Tat pat ngam makmei guay, substitute khou pat o. Ngam makmei nai thei, 10 rupees, 100 rupees, 50 rupees. Bu bu khou, tingkum tingkum khou, tii kahow khou khou. Ngam mak ge, ai thu pai mak khe, ti thei, tingmik kum minute akhat, kanei, akhat, kanei ni sini. Ama nimei kum nai guay kum ni tha. There is no excuse. Excuse nai kha tha. Option padeih lou kha the. Neihlamei nai the ni kha. 2023 November, Mising tribe, Sonitpur, Gohpur, Tinsukia, Dibrugarh, mei ta kari, tam le gaychamv dinc ta re. Kabam mak khou bammei ganv khou, 1000 families household Christian ganv nai the. Ravkai pum ni kamei ta, aniu tuang stage ti dau nai ti. Ata sa the. Dim, nang rak lwmlou ti tho. Lwm mak ra, pastor pu khou, in charge khou pu sa tho. Aniu bam thu, ravsic, but lwmlou ti ni gay mai ni. Chagai sw ni ni, katuang power tang mak khe sa tho. Di bai ta thu kai lou khe. Lwmlou. Bam, kating tha na tu. Kalum the. Kalum bam rak. Cha, cha na kalum tu kalum how ta ni na. Atan khou hei. Guang na kumna kazap pui na ti da. Ravsic ram kasi ta na hei. Pastor na pu. Pastor na ni wei ni, chiksin nu nai de. Hei pui pastor na, atuang pocket khou, rak kamu ma guay, chocolate ni sweet zat, ti tua. Mei ki matan na samung zat na. Ai, ki tu ravsic, hei ka na ni, rak ko ni na, pam mun na. Ai, pun kai khang kina ma ram ngai, apa mei pu, nsai pu na ri na, pam mun na. Sari na mei mei kai na mei mei. Ni na mei tu na mei mission khou. Tingzin han kei ta the, Sotai na kau kau. Tawang ta ni mei tuang chaeng tei open air preaching aniu sw the. Ni ganv tei, Jisu Khrista lou ni mei thau ding thau, minister ni ganv. 29 people. Maansei ganv chu, chakiu hei, mikdui kei de kazauh na, Jisu thei la ni the, thau ding mak the. Ni ma khou tei ai nap da hak tuang ni. Nap da mei thu ai ni. Sana mei sa ni. Nap da mei ni. 7:25. Mei zau, wall clock 7:25 tu kum sw ni. Mei zau sing ni na. Nap da mei, mei ram mei khou. Pung tachat makhai. Asei tuang orientation tu peyna gay e. Ani khou choreography sw ka dang, bam sa ani khou tamei lau dai di lou ni ho. ZBCC. Khou ni khou pastor. Khou ni khou pastor. Mei ram mei tu pung tachat makhai na tu na hei di na si. Nagamei Zeliangrong mei na pung tachat makhai tu. Zip pi ga tam khou. WhatsApp, Facebook ganv di tu. Insta ganv di na si. Ganv chui na sakiu kiu thau ding na. Jisu ta lwm ni the. Mikdui kei na ding bam da. Kai drop mei ganv khou, Reverend Churchill, zam ta bam bam e. Garo Baptist Church khou General Secretary tei kamei e. Hei pui tu rui nap gan song khou na kazan bam zan guay zan song. Tu da ni mak khe. Abung padik hei. Tabui sw tuang karuai. Ravguangc tuang ram nei la. The joy of the Lord is my strength. Ravguangc tuang ram. Amani bumaengc guay thau ding na. Jisu thei lay ni the, bammei mikdui ta how rammei ganv khou. Atuang pumtan sw the. Ndap ta nimei ta pat man ta kan the. Nei la the. Nungai the. Nangniw ni, heikummei tei laa tow ni the. Thau. Ravguangc ziammei sw sa thau. Khat salou na ni. 2004. Tsunami. Tsunami twmei tu tuna pui zan ni lou tuang na. Tsunami, tsunami twmei tina. Tabui tuang tuna zan ni na. Danger puni de tsunami na. Hei tei kum rak tei Godavari tei preaching sw tuang na. Lambadas na kau. Lambada ni khou tu ram lay hei ni KG khat khat dau ni. Kling, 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 ta wana, uay, pang tang uay kum ni, zau ni, la pang ni kini pui. Lambadas ni uay ni, guang la. Nung hei, Watch Night Service, 31st December 2004. I dau ni, figure ni gay ra, ga ni gay ra, tu e. I dau mak khe de pu de na. Ngam na, na. dai, pastor tu dai, pastor. Tabui ganv na khou hu khai kai tina. Tabui ganv na tu dai. New Year tu khang tu dai. Hei na ram mei tuang Andhra mei tuang thiang ni, aniu tu one night service fasting the. Manipur na tu tau khai. December 31st night guay zan, bom zan tu bom mei kai thau kai nai na chau. Bang ni ngai ni bam tho. Diabetes, high BP nai lu, tu tu ni miu te tho. Na ta hai. Kuang aru makhai kai ni, kuang ru khat kai ni, nang asa kai ra tho kai lo. Olo. Hai ni, ni na so. 11:30 to 12:30 rau kai ni. Andhra khou nang pung makhai na pri ra di the, you don't know anything. Nang ram thai mak e. Khwang khat, khwang nai ra khang di na. Ai tingkum kanei pri ra lou kan 2004 to 2005 ni. 11:30 to 12:30. Ra tha. Ra lou ni kan zian e, open air preaching lou di na, hi tu ni guay di na. Ra lou ni kan zian e, John 3:16 khou sa lou ne. Jisu khou lum lam guay ri so pila tau kune, kune kana. Nai ni sa tu kaling ka tau mei original smile. Minung zimang na plastic smile ni. Lam lam ni na, lam lam ni na original smile bam ti bam bam tu na. Ni na ni. Zere, zere na sa bam tu na. Kum tiki 12:30 ga ya, khou tei ganv khat. Ganv na, ganv thu, ganv ai pai ka sing sa tu. Masai ganv na mun na kathum, au ding na. Kani mi dui kai bam tu. Pastor ganv, pastor. Tabui kaba chu than lo, pastor rui kara kara tha. Pastor, pastor mani rau tu e. Than na ni. Asai zimang, zimang, tau, tau, hai, hiniu kiu. Jisu thei dai ni the Ravguangc ramzian kiu. Laalou ni the, thau ding bam tu the. Nang zian lou na. Hiniu khang, hui nei lou lu, kani bo. Kau thum bammei pu ni ang hakmei pu di ni. Hei ni, nam dam, kam pen sa bammei pu. Pari ha lou na. One second, aru na kathum pu bammei. Kum pu bam tu. Ang hak tu rui san, meic zak tu rui san, neihla tu rui san. Kalum the. Kalum lou ta na, chicken biryani, beef biryani, buffalo curry, mango pickle, andra ni sui sui ding cho. Tau ma si ku tau bam, ku tau lum bam, ku lum bam nai. Tu na ni wa khai lu ni mang ke ne. Nai na mei rui. Nai na mei rui ni. Ni mi dui si ne kai lu. Ravguangc kum hei, chari thai, ta thai. Hei kummei ram ni ra, nai ta pi ta ni. Aman mei bumaeng khou mei puna ni khou tho. Bu bu khou 100 rupees, nang tuang scholarship 10% na si khai tu pa tho. Ti thau tho. Gari thau mei gari, gari, nang ta rai, nang ta rai. Kum mak ge ni. Zam zing na, kum bammei guay tu, mission khou interest mak guay tu. Nang gari, ring na, nai na, na, ring na, zing ye, ni tha. Evangelization of the world. Ravguangc Jisu Khrista tu chu tau makmei tuang bam khou tei, nangniw aniu hei talou kha. Kam yang 2006. Imphal khou kai the. Kerala. Kaphay pu, kaphay de, 4000 na tiilou khou, Kerala ta ni ma. Aya! Master cham na khou nang, phay, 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 ching phay na. Baba, tara hum, ta tam na mi lu, lu, ti kei yap ni he. Council za mei ni tingkum, tingkum za mei, bu nai, bu thum, tu lo, ti bang mei luan chi nai zau ni. Chi na tu regular sw bang, kum na lu gai the. Ka, ka, ka. Ntau tei thu, apu ni council za sw tu na. O pai mak khe, ta tho. Imphal kai the, ticket ka the. Zat kai thu pai mi zat Andhra ta nursing ta mi hei tu mei ni rong ni guay. Ni pu kau cham the tam ni guay ni. Mansei gam 15, 20 dau bang ni ne. Uncle Chips, Lay's, Coca-Cola, Pepsi. Sw bang mei ni na. Ai ki thu. Water bottle. Dui kam na. Bible college training ta. Nursing ta ni ni guay. Kama ke ka tha ka guay bam. Ravguangc semrui sw ni pu rui na. Water bottle. Ravguangc nang sei gay pat the. God is good all the time. Sometimes you are not. Asa, akhat the nang gay no. Tabui sw bi zang hei diu nang lung bam nang guay sen gay kan sen bam bam tu cho. Gari Imphal khou dungc thau ramei, Kohima, Dimapur dungc tuan mei hei, mei zau nui pa dam hei. Complain. Zeliangrong complain box. Jagala banda. Kum bam tei ni kandih lu ka nap tu si ye bam. How ai lai ka bam ka tu. Zau ra, ai lai ka. Tu ni mak e, asei thu, alu pum the ra lu nap tu mak e. Zeliangrong ni ka ni. Lu pum ni nap tu mei za ni nai ni ai tu. Te kan bam ni na. Tang tu na mai tia. Ni na. Ai lu tu ni. Kumna tiki Imphal khou tei ni guay hei ni kamung chumhmei ta thu, duak chum hei dai guay ni. Kamung chumhmei twmei thu, zam zam ta re ni. Sana tanki full sw zam na. Tanki full swna bus khou thau timei thu, 3:15 AM lau chuat ting riu e. Khetri Gaon, Guwahati tan 45 kilometer ganv ni ta. Driver chi pa. Aniu du bammei bus tei kai ra kummei ni. Kai bian kum siam mei tuang si. Siam mei ra, cabin keng ra, cabin keng ra, keng ra, keng ra, keng ra. Ravkai tu corridor khou, tha, kai tu some 50, 60 meters tau tu siam mei na. 3:15 AM la pan pan si. Kap ra, ma, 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 tu bammei ra khou e ni. Ting riu the, light ni mak khe. Minute play tu bammei tang Assam Police guay kiau, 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 kiau. Torch sw tu na gay ha, bammei guay tei kahu tuai na. Tei kaban ngat bammei nai de, kapan ngat bammei nai de, kau ni chumlou tina zei pa bammei nai de. Ai, kani api kani tham bam, mi na ni sui. Api kani tham bam, katham bam kani. Ram bui nai de na. Zei kani de, zau de ki. Atuang water bottle ta api rui thung bam. Api rui ta bam mak kina. Nang tan tu suai kan de. Katham de. Tan kanai kanai bam de. Nang bum ko suai de. Meiram rui sa bam ni kam nang zei kum zat bum nang lum luk bam ko tu. Nang pi nang tan bau bam si nang thai tu bam le. Minute kanai kum bammei ta chu mei ta su thau ni. Su thau bam tu ai di ko. Su thau bam ni na. Para. Kapai para tat. Pai sak ti na bam. Hei, complain sw bam tei ni. Hoi, generation na dai guay, kapi mei ma si mak kena, kapi ngam de. Ai, ta kiu tu. Ravguangc rui na zei kiak kana, sina ta ti palou mak tu. Bus si ni hei, twmei khou, amuang khou rui lat keng kana, pakanmei ta na ningtow, oh, hei tang lum ni ke. English mei lam khou, Jesus, twna pa sa khou ni. Jisu zanc san ra, si ni na, bam ru khou, bam, last khou bam, ru in kani tu, bam, si gay ni sa ni. Last khou bam, ata bam ru khou kumna tu. Ti theng nang tu. Tai pui ma zam, ima, ima, ima. Angak pi da nang, angak, akum ni na tai. Nang san gay de, nang san gay de. Asan gay tu ram khai. Aniu ta zianmei how bammei Ravguangc Jisu Khrista baanc rui ata lulou tuang ni the. Hei nung ta. Jisu Khrista twmei zanc khou pumtan nai the. Guloumei. Aniu tuang addiction. Simei kariak khou. Aniu azihmei khou. Pumtan. Jisu Khrista. Neihla bam khang, panty tuang purpose fulfill sw bam khang, Ravguangc zaeng rui mapung phana taanv bam khang, Jisu Khrista. Jisu Khrista twmei zanc hei, nang anei lungning khou, ndai khit, ndai khit khina, aniu lung bam de. Jisu Khrista zanc hei, nang guayna khou anei, sanna lung bam de. Worship team tei zila lung o. Lu khatna swlou. Jisu phey nai khe. Hei alungning the, hei lu khe guayna. Swan puni, swanna, swanna bam khou. Nzianlouna. Asei hym mang khe, nang ni nang lungning ning ni la the. Ai ni ding puni the. Sai kaganv la gay mak the ram tu, this might be my final coming to this place. Aniu, WBC khou. Mei lu swanna swanna bam khou, aniu lungning katham. Ravguangc tuang mission khou, aniu hei tu tu ke khou ta la kan tha. Ai ki tam katu mei tuang candidate khou. Ganv khat ta thau kanu puni bo. 100 rupees, 500 rupees na si ai ki kanu puni bo. Tingmik khou ai, minute akhat Ravguangc tuang mission, ama ni mei bumaeng, tingnei, phaynei, riksanei na padeih naimei khang khou kiu, ai hei participate sw puni bo twmei hei meic guayna athang zianlouna mik ta guay lou khou. Jisu thei lay khang ai alung ding the, ngalan lak the, ngalan lak the. Jisu thei lay khang ai alung ding the. Jisu thei lay khang ai alung ding the. Jisu thei lay khang, Jisu thei lay khang ai alung ding the. Ngalan lak the, ngalan lak the. Ngalan lak the, ngalan lak the. Arana sini kathei ai lay ni. Arana sini ai kathei lay ni. Arana sini ai kathei lay ni. Arana sini ai kathei lay ni. Ngalan lak khe, ngalan lak khe. Mbaanv athei thang, cross rui abu thang. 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 Ngalan lak khe, ngalan lak khe. Keep the music rolling, please. Zianmei guay, sai zi mak ai ni mission khou participate sw ni. Tat pat khang ni, thau pat khang ni, tii pat khang ni, huayney khang ni twna nang lungning khou dinglou kan e thei, Ravguangc ma khou chakhwang swmei swna kalumlou ni e khou dinglou. Ravguangc hymdaih tei khang zianlouna khou dinglou. Ai ni bammei lat khou, ai ni participate sw ni e. Aniu lungning rui sam khou Poubauhmei Ravguangc mei thau mei khou mei, Jisu thei lay khang aniu lungning ding khou, Jisu kummei mak ge, karamzian kummei mak ge, ravmei nai na mak khe, chingmei nai na mak khe, ringhpouc nai na mak khe, chuzaenghmei nai na mak khe, Jisu Khrista hei the. Oh Lord Jesus. English version of I have decided to follow Jesus. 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 No turning back, no turning back. Kamei swna Jisu thei lay khang alungning ding the, aniu Ruangmei khou salou khou. Jisu thei lay khang ai alungning Jisu the. Nang thei aniu lay ding the. Nang siam guay sw ding the. Thei lay tuangmei zat ni hei zauzianlou o. Aniu ta piulou o, Ravguangc. Nang mei nunc na mu khou ding bammei zauzianlou o, aniu han ta lak khe. Aniu han ta lak khe. Nang zauzian pat khou rui nang tuang lou. zinmei khou, prayer zinmei khou, mui rey khou, mui rey khou se aniu rui na. Lau khou, Previous teachers, Corinthians, Corinthians, Zuanmei, nang tuang lou tuang tan tan ta, gaychamv ringmei khou, mani mei ta, kummei khou, Zuanmei, nang khou ni ni mei, ka rung lou te. Ani Zeliangrongmei zat ti hei, bu le tei ta gan mei zat. Nang twmei ravai tei mak e. Nang ramzianlou, nang tuang ram kuaklou. Diu gaymei tiiloumei tingkauh se kasiamhloumei nang na de. He Ravguangc, nang ta thay bammei di. Aniu mi lung bammei tang khou, mata khat na sini, katin na sini, saruk katin na sini participate sw mak ta. Zauzianlou tho, zauzianlou. Tuang ku thei, aniu Zeliangrongmei zat the kiu. Nadai ni tuang ku thei dei dai sw. Dei ki kanmei guay, Jisu Khrista tuang liangmei zat ta tuang ku na. Amen. Tuang ku thei, mei na tuang ku thei ho. Thei, Zeliangrongmei zat hei, mei ram mei na sw, missionary thau mei ram na. Ani ni tat para thau. Diu para khou, di para khou, pei nai pei ra khou. Liangmei khou, tu niu niu, kai tam ni ganv khou, ana pui, emi gay zan khou, khou zian na pui le o, awa fever sw na ta si hak na, go, kani bam mei na. Ai pui, rani khou tei sa, zian na pui le o, tu the.